Bayapsong tini kaisa story ang mankha abongkha khoroksa bukhuk bini hamjakma chalabai kaijakmani ulo belai satokjakmani tei tongkesebo ma tongmani kothoma kwbangma borokno wansukgo hamjakma borok bai ma kaijakha hinkhe kopal kaham eba lucky hinui phiya o kongno kebo sawi taman baksa borok hamjakma borok bai kaijakmani yagulo belai kheno birman nangui ma tongmani tinini o video sikla sikli rokni bagai belai no nangmani kok wngnai aboni bagai o video no paithak jora naidi tini o video ang obono sanani jaitoknai bahai borok bai kaijakha hinkhe nini bagai kaham wngnai tei hamjakma borok bai kaijakmani kaham de hamya abono salainani sikang o bukhukni chikonsa kothoma norokno share khlaiyano o bukhuk bini mungno mention khlailia bo khoroksa chela bai hamjakha bini chelani nok hinkhe belai kheno hakjalo bo hamjakmao klaiye bini hamjakma chela nono bini bebak hini wansugui nakha aboni ulo poitoni bisingtui bo a chela bai no thangui paikha tabuk bai bo hamjak thangmani 3 years ungkha pheba problem hinkhe omo hai bini chela agi hamjaklai tongphuru bono care khlaimani hahai tabuk hinkhe khlailia phia bini bwkrajak khe bono belai kheno hamjakya sak nangya khuk nangya khlaimangno bini bwkrajak bono toniwo tei kokrok sao o bukhuk je borokno asawi thango bini o bwsaibo bono tabuk care khlailia o bukhuk puini nuktui kheno nukhung kaham khe khawai bwkra jakni hamjakma manui tei bwsaibai maya khlaijagui tongnani rok muchungmani haipano bini langmao abahai wnglia hamjakma borok hinui kaijagui thangui teibosi bini langmao birman rokno rujunani nangsio o bukhuk phung dibor sarik bono maimui rok songo tei nok rokni samurok bo khlaijao haipano bwkrajak bono kaham thopsapano hinlia sal phaikha hinkhe o bwkrajak bono kutugui mangno tongo waisa waiso sak soya wngui eba kokrok khna thokjakya wngui o bukhuk kisasak yachakha hinkhe abono tui no salni saltham rombui bono belai kheno kutugjago aboni bagai o bukhuk tabuk khe wansugo asakhe bo bini hamjakma jalano hamjagui poito chawi bono no bebak ni wansugui phaimani ani tabuk tamo chaya wngkha ang abo haikhe kaijagui phaimani ani tam lab wngkha nei haini bagui no o bukhukni kok kisa kwcharmung wngkha ahai hamjago hinma simi bai kaijaknani ta wansukdi hamjakmani abo borokno mokol nugyasi khlaio joto borok ya hamjagui kaijakma ulo tongthok tongnani ang manjakmani hahai norok ta manjakdi hinui o bukhuk kok kwcharo phaidi hinkhe bayarsong ang bo o topic no tui norok no ani opinion share khlainani muchungo tei sawi khwnarwano kwbangma borokni singmung wngui mano hamjakma borok bai kaijakmani kaham de na hamya hinui eba omo haibo singmung wngui mano love marriage de kaham hayakheba arrange marriage hinui ani answer wngkha omo hai baksa borokni bagai love marriage bo kaham tei baksa borokni bagai arrange marriage bo kaham phia baksa borokni bagai love marriage bo hamya tei arrange marriage bo hamya wngui mano tamni hinba baksa borok hamjagui kaijakphano khushi tongui manya teibosi birman rok no mano tei baksa keba arrange marriage khlai kaijakmani ulo kaham khushi ke tongui mano angabo kaham keno sawi mankha ani dol rok kaijakmani bisingo baksa hamjagui kaijakma ulo khushi tongui manya baksa ba nai kaijakmani ulo phano khushi tongui mano phiaba hamjakmao duka mannai kwbangma borokno omo hai salaio tabukle tei kebono hamjakliya je buma phanai kairo abo baino kaijak sinai hinui phiaba omo hai wansukmani abo bul no klaio buma pha bwsano hamya borok bai kainani muchungya abo kubui kok haifano buma pha hinile boroni alada jagani kaham rotogui no kaimannai ba aboni bagui no kubui kok hinkhe kaham borok simanani nango abo kopal tongkha hinkhe no mannai buma pha rotogui riya phano kopal tongkha hinkhe nung rotogui bo kaham no mannai baksa borok omo hai wansugo kebono mukhang naithok duk kebono logi song naithok mannai tei kebono borok kaham nukhang keba bono logi song borok kaham no mannai hinui pheba okok bo joto borokni bagui nangya baksa borok mukhang sitra phano logi song belai naithok mano baksa ba mukhang naithok wngui bo logi song sitra mano abo haino borok kaham pano baksa logi song hamya bo mannai tongo tini abono ang sana muchungo nung ang sabo bai tei bahai borok bai kaijakha hinkhe laibo khushi eba happy tongui mannai aboni answer wngkha logi song borok kahamsi wngnani nango kok kwrung eba hamjaknai hinui kok sama bai simi nung bono borok kahamni ta wansukdi tamo khe bini tongmung chamung bwsuk jora tei kaham abo bui jotono nuknani nangkano abo hai borok bai se kaijakdi nini bwkra jaksong jesukmano borok sitra wngthung tamo khe logi song kaham hinkhe bebak jora no bono no logi rwnai tei nini support wngui fight khlainai
mokhang naithok rangri ganang abo kotorko gya kaijakmani wngkha thuya sakni kok haini bagui no bwkha kaham nai kaijaknani belai kheno nangkugo abo love marriage phano wngthong eba khe arranged marriage phano wngthong hake ani sanani muchungmani kok aswkno kha khlaio norok o kokno kaham wngjak khana hinai tabuk nungbo khoroksa sikla eba sikli wngui tongkha hankhe kaijakna swkang kaham ke wansugui kaijaknani naidi khoroksa borok bai se thuya sak tongnani nango aboni bagui khoroksa borokno kaham rutugui manya hinkhe abo hai kaijakma ulo tei jora kifilibo nung phaiglak eba kifilibo nung manglak hake bayap song tinini video aswkno tinini okokno norok bwswkkai nangjagui tongkha abo norok comment khlai sadi tei ani video no share khlainani tapokdi norok share khlai hangkhe video tabuk belai kheno views rok phaya tei ang bo khlainani muchung yarok wngui thango haini bagui no norok share rok khlaidi tei ani channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khlaina di norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।